And staying all the way. I know some of you have got over an hour to get home, so we will get the show on the road. But it is my honour to uh, mihi out to, to everybody that came and mostly to um, Taranaki ki te Tonga, koutou Ngāti Ruanui, Ngā Ruahinerangi, by Cheryl, all, all of the um, wharekura that came, all of our kaimahi that were here today. Um, I'm speaking on behalf of Te Komiti Matua, Homai Te Paki Paki. Te Komiti Matua o Tātarakihi. Um, e mihi atu ki koutou katoa, you made our day today and um, all of those months of planning um, only worked because you came along. So e mihi ana. Homai te paki paki mō te wharekura. Wharekura rā! Oh, tēnā rā koutou. Um, that wharekura, I think you've seen some orange tops running around. They let these old kuia over here do the slow pace while they were um, doing all of the fast, fast work. So, e mihi ana. Uh, Te Kori Mako is still here in the background, and I think Matua T might have been the last person here last night or this morning, I'm not even sure. E mihi ana, oh, mai te paki paki! Everyone out there listening can hear that we truly appreciate Te Kori Mako and everything that you do for us every year. E mihi ana. I think um, a big mihi to our judges. I know that it's been a long road and um, you guys look like you were having fun and I had to rip them away from watching Kapahaka today and said, your kai is waiting for you. But they just love um, their kapahaka so much that they were sitting here and so keen to just stay in here and soak it all up. So in the here, ho mai te paki paki anō. I know I'm standing in between you and, and your prize giving, so um, ki runga ki raro ki roto ki wao rere rere hau. Tēnā koutou katoa. Ka pai, e mihi ana ki a koe, Pani Mōkai, me tēnei rangi ataahua rawa atu, ko tēnei kaupapa, ko te huihuinga o ngā tātārikihi ki Taranaki. Ka pai e nānei ka hoatu te rākau ki tō mātou kaiwhakawā a Nanny Ngāroa nā kia kōrero mōna kōrero i te rangi nei. Homai te pakipaki te reo. Tēnā tātou e te whare. Tēnei ka tuku mihi ki a koutou mā kua noho ki te whakarongo i ngā, ngā kōrero e pā ana ki ō koutou nei rōpū, ā, koinā rā te mea nui, kia āwhina, kia hāpai i te kaupapa o te rā, mai te tīmatanga ki te mutunga. Ā, tuatahi me mihi atu ki ngā kaiwhakahaere o te rangi nei, koutou mā i tohaina o koutou nei wā, ā, ki tēnei kaupapa, ā, ka tuku ngā mihi ki a koutou, ā, ki ngā kai, ā, hāpai o ngā kura, ka mau tōihi ki a koutou. Um, I just want to say thank you to everybody that has participated today. Uh, especially ngā kura. And your, your kura have been very, very supportive of this whole kaupapa. The other mihi that I want to make are to the tutors who have given their time and also to you parents that, that support all your tamariki in these sorts of events. So ka mihi atu ki a koutou. I'm not sure who the winners, winners are, but everyone who participated today is a winner. So nō reira, For those who were in the competitive part of the, the kaupapa, the caliber was very, very high. We had some really um, close, I think, rōpū. So to distinguish between who were ngā mea toa would have been difficult for us to make. However, I hope that our results, our comments reflect where the place gettings are. There are also suggestions in there for tutors to take note of. We want to commend all those who have given their time, and we hope to see you back next year. We want to build on this kaupapa. Ko koutou ngā rangatira mō āpōpō, and with Matatini in sight next in 2025, let's all work to build ourselves in providing tamariki kapahaka mō āpōpō. Nā reira, huri rauna i te whare, tēnā koutou katoa. Tēnā koutou. Now we will get into it with the results for the non-aggregate categories. Waiata Tira, taonga donated by two tamawahine o Taranaki, presented by Melissa. Tuatahi, ko te kura takawaenga o Manu Kōrihi. Tuarua, te kāhui o ngā mātāraukura. Tuatahi anō, te kura takawaenga o Manu Kōrihi. Ho mai te pakipaki e te whānau! Ka pai, ka huri ki te kākahu, ki ngā kākahu. He karanga tēnei ki a Wendy? Why Wendy? Ka pai. This is a taonga donated by Te Takiwa Mai Taranaki ki Horowhenua. Resources Teachers of Māori. Rawe. Ka pai. Tuarua. The second equal. Tuatei ki te kura takawaenga o Pukekura, ki te kura takawaenga o Manu Kōrihi, ki te kāhui o ngā mātāraukura. Okay. Ka pai. Nā reira, tuatahi, ka whiwhia tēnei taonga ki te kapa o te ao mārama o Puanga. Nō reira, Manukura Kōtiro, taonga donated by Toi Ora Healthy Lifestyles. Tuatoru, Te Kura Takawaenga o Puketapu. Presented by Teddy Bailey. Tuarua, Te Kāhui o Ngā Mātāraukura. Ko te taenga tuatahi, ko te kapahaka o te ao mārama o Pūanga. Ka pai, nānei ka huri ki te Manukura Tama, taonga donated by Toiora Healthy Lifestyle. He karanga tēnei ki a Scott Wald. Ka pai, tuatoru, ka whiwhia ki te kura takawaenga o Manu Kōrihi. Ho mai te pakipaki. Tuarua mō te Manukura Tama, te kāhui o ngā mātāraukura. Tuatahi ka whiwhia ki te ao mārama o Puanga. Ka pai. Ināianei, we are going to move on to the aggregate categories. Ka pai te whānau? Whakaeke, taonga donated by Te Huatahi Rangiātea Taranaki, presented by Rohario. Ko te taenga tuatoru, Te Kura Takawaenga o Manu Kōrihi. Ko te taenga tuarua, Te Kāhui o Ngā Mātāraukura. Ko te taenga tuatahi, ko te kura o Te Ao Mārama o Pūanga. Ka pai, kua tae te wā ki te mōteatea, ki te waiata tawhito, taonga donated by Te Wānanga Māori o Wit. Ā, he karanga tēnei ki a koe, Tutere. Ko te ataahua o tēnei rau ka whiwhia. Ka pai. Tuatoru, te kura takawaenga o Manu Kōrihi. Te tuatahi ōrite, Te Ao Mārama o Puanga me te kāhui o ngā mātā raukura. Homai te pakipaki e te whānau. Te Waiata Ā-ringa, taonga donated by Te Wānanga Māori o Wit, presented by Arahia. Kore he taenga tuatoru, engari ko te taenga tuarua ōrite, ko te kāhui o Ngā Mātāraukura me te Kura Takawaenga o Manu Kōrihi. Ko te taenga tuatahi, ko te ao mārama o Pūanga. Ka pai, whakanui ai te whānau. Ka huri ki te wahanga o te poi, taonga donated by Tui Global, he maumahara ki a Amiria Rangi. He karanga ki a Larissa. Ka pai. Tuatoru, ko te kura takawaenga o Manu Kōrihi. Homai te pakipaki. Tuarua, ko te kāhui o ngā mātā raukura. Tuatahi, ka whiwhia tēnei taonga ki te ao mārama o Puanga. Ināianei mō te haka, taonga donated by Nick Toa, presented by Tāmati. Ko te taenga tuatoru, ko te Kura Takawaenga o Manu Kōrihi. Ko te taenga tuarua, te kāhui o Ngā Mātāraukura. Ko te taenga i tae tuatahi mai, ko te ao mārama o Pūanga! Ka pai, whakawātea, taonga donated by Te Huatahi Rangiātea Taranaki. Te karanga kia Whaea Arihia. Ka pai. Tuatoru, ka whiwhia ki te kura takawaenga o Manu Kōrihi me Puketapu. Tuarua, te kāhui o ngā mātāraukura. Tuatahi, ko te ao mārama o Puanga. Ināianei mō te reo. Taonga donated by Te Reo o Taranaki. Presented by Nanny Ngāraina. Nō reira, tuarua ōrite, ko te kāhui o ngā mātāraukura me te kura takawaenga o Manukorihi. Tuatahi, ko te ao mārama o Pūanga. Ka pai. Uh, kua tae ki te taonga whakamutunga o te rā, engari kia tau koutou koa mō te karakia whai muri i te tuku i te taonga. Ka pai? Ngā mihi. Nā reira, he karanga ki a Aunty Mary Ann. Mere, ngā mihi. Taonga tēnei, overall aggregate. Taonga donated by the Ngātai whānau. Tuatoru, te kura takawaenga o Manu Kōrihi. Tuarua, te kāhui o ngā mātāraukura. Whanganuia, Whanganuia! Tuatahi, ka whiwhia ki Te Ao Mārama o Pūanga. Ka pai, ai, me whakanui a tātou i ngā kapa haka katoa kua tū i te rangi nei. Ai, tēnā, whakanuia, whakanuia. Ka pai, he mihi tēnei mai a māua ko Piki, o, anō hoki ko Rangihuna i tū ki te atamira e mihi ana ki a koutou katoa. Kua tae te wā mō te karakia. Ka pai, ka hoatu te rākau ki a Tāmati Maruera. A muri au, aru. A muri. Kia ora tātou, kia inoi tātou, he hōnore, he korōria, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmine. E te Atua, tēnei mātou au pono nā e tuku atu ki a koe ko nā inoi, ko nā whakamoemiti mō tēnei rā kua tākoha atu rā i runga i a tātou i tēnei rangi. Te whakahuihui nā o nā tātara kihi ki roto i te whare tapu nau e o Ruapūtahanga, ki roto o Ngāti Ruanui, o Ngā Ruahine, o Ngā Rauru hoki. Tēnei e te Atua e tuku atu ki a koe mō nā mōhiotana, nā hōmaitanga, nā waihotanga i ūhia ki roto i ō mātou mātua tīpuna i waiho mā mātou hei whakapuawai, hei whakahua ki te ao, ki nā tānata katoa huri noa i tēnei ao. Tēnā anō hoki tātou e tuku atu ki a koe kia manaakitia i a mātou e hoki atu i ō mātou nei kāinga maha huri noa i te motu. I runga i te ingoa te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu. Āmine. Me anga atu o tātou ngākau ki a Ihoa kai reira nei te āwhina mō tātou. Kei a Ihoa te āwhina mō tātou kei te kaihanga o te rangi o te whenua. E kore ia e tuku i ō tātou waewae kia nekehia e kore tō tātou kaitiaki e moe. Inā e kore tō tātou kaitiaki o Iharaira e parangia i te moe. Ko Ihoa tō tātou kaitiaki, ko Ihoa tō tātou whakamarumaru ki tōna ringa matau. Rōria ki tōna ingoa tapu. Āmine. Kia whakapai ai te Ariki te Atua e whakawaha nei i a tātou ki ngā mea papai i tēnei rā, i tēnei rā. Āe rā, e te Atua e whakaora nei i a mātou, nā mātou hoki ngā kumena ki roto i te mate. Nāu anō hoki e whakakaha i a mātou, hei whakaora nei i a mātou, nāu anō te Atua i hōmai, i tangohia i roto i te korōria mō te āke āke tōnu atu, rōria ki tōna ingoa tapu. Āmine. I te tīmatana te kupu, ko te kupu te Atua, ko te Atua te kupu i te tīmatana. Nāna nō mea katoa i hanga, kāore tētahi atu mea i hanga, nāna i mea hanga nā mea katoa. Kīhai ia te ora, ko te ora te māramatanga e whiti ana, kīhai mau te pouri. Rōria ki tōna ingoa tapu. Āmine. Ka kite. Ā, nō reira tēnā koutou.